C'est vrai que depuis qu'on est arrivé, on a vu que le terrain d'entraînement et l'hôtel. Donc c'est vrai que bah voilà, découvrir un peu la culture d'ici. Là, on est venu dans un collège, on a été bien accueillis, ils ont fait des danses, des chants, on a fait des petites passes avec eux. Donc honnêtement, c'est un bel échange et je trouve que c'est un bel événement pour découvrir un peu la vie d'ici. Ouais, c'est vrai, très heureux d'être venu, d'avoir découvert ça. C'est une culture complètement différente de la nôtre, où c'est vrai qu'ils sont réglés au millimètre, au niveau de leur chorégraphie, au niveau de ce qu'ils ont l'habitude de faire. Donc voilà, c'est une vraie découverte, ça fait du bien. Ouais. C'est pour ça que dès qu'il y a des opportunités pour voir autre chose que ce qu'on connaît, ce qu'on fait, les hôtels, les entraînements, le rugby, ça fait du bien de découvrir ça. Ouais. C'est une aventure qui permet de faire ça. Ouais, super, super sympa. On voit qu'ils ont mis énormément de cœur, énormément de travail aussi, parce que tout était réglé comme du papier à musique. Mais c'est génial de pouvoir découvrir une autre culture, de voir leur façon, leur rigueur surtout, qui est impressionnante. Voilà, c'était un super moment. Ouais, c'est traditionnel, c'est vrai que chez nous c'est complètement différent de voir leur culture à eux, de voir comment ils fonctionnent, c'est vrai que c'est enrichissant, ça fait du bien et ça permet de voir ce qui se fait ailleurs aussi. Ce type de parenthèse, je pense qu'il faut les multiplier parce que je pense que le sport, c'est aussi la découverte de civilisation, la découverte de l'autre. Et là, on est vraiment au cœur d'une civilisation qu'on ne connaît pas du tout, et qui nous interpelle d'ailleurs énormément. Le sport, c'est quelque chose qui compte dans le développement de ceux qui le pratiquent. Et là, on est dans ce qu'on pourrait dire à côté du sport, mais en fait, c'est le sport. Ce sont des gens qui sont dans un environnement et qu'on côtoie grâce au sport aussi.